Ya dai ni, November ba 23 de pyi shang wa nga sai, dai ning, 2023 ning. Dai wa sai, wora shaning kau me kaw na malet an wa, online YouTube de hpa nhpa grai mara saga ai, yawng akyu nga na re ai ngu sawn nna mara ai re ai, majoi lagawn shabran n re ai, bungli hku nna, amyu shan hta ra nga ai ngu dum nna shakut mara ai, tang madun lai wa saga malet an wa rai yang gaw, dai Wunpawng laika, Chyu Rum Wunpawng laika, AKL, AKE gaw shaning, AKL, All Kachin Literature. Ngai gaw ndai Chyu Rum Wunpawng hpe All Kachin ngu na lang tawn da ai. All Kachin Era, All Kachin Literature, rai majaw ya ndai All Kachin Literature, laikan nan mahkawn shawng naw shala na, mahkawn masum gaw chun langai hte re ai, aga chyeju shai ai. Rai nga ya mahkawn dai mung, shawoi na lahkawng hte kanoi mahku gaw langai hte rai, ga loi shai na re ai. Yang ya ndai mahkawn hku na ngai shang sana. Laika ningnan anhte lu sai, laika ningnan lu sai, laika ningnan lu sai, Wunpawng laika anhte lu sai, laika ningnan lu sai, laika ningnan lu sai, Wunpawng laika anhte lu sai. Laika ting sa kau da, laika ningnan hkap la, lai sat ting sa kau da, lai sat ningnan hkap la, lagawn ai myit kau da, bungli shachyen shaja, mau let ten hkum shama, tsamarai ningnan dat ga, laika ningnan hte anhte hkawm sa nga ga, laika ningnan lu sai, laika ningnan lu sai, Wunpawng laika anhte lu sai, laika ningnan lu sai, laika ningnan lu sai, Wunpawng laika ningnan, Wunpawng laika anhte lu sai. Laika ningnan anhte lu sai. N yu ai sha, mahkawn ai rai nga lang, shut shai wa ai, kachyi kachyaw, ra rawng ai, mara dat ya mi. Rai majaw ndai, jaw prat mahkawn, anhte shaning mahkawn hte ndai laika nnan mahkawn gaw chun langai sha re, mahkawn ai shaloi mung ndai gaw, anhte ndai jaw prat hkun langai gaw ayan mahkawn ra, 100 ning ting mahkawn ra, mahkawn re. AKE shaning gaw, shaning hku na shaning hku, dai hpe 1421 kaw na masat da sai, de shawng wa anhte masat da ni n grin ai, ndai gaw grin u ga ngu, yawng chyawm shagrin ga ngu na mung, hpyi mayu hku re, 1421, dai ni 2022, ya December 13 hta gaw, 4023 kala ta, anhte Chyu Rum sha ni a shaning nnan, de a matu ya anhte lai wa sai, 21, 22 hpe anhte atsawm n lu hkalum ku la ga ai, la lu ai, ya ndai lam gaw aten lu ai, 2023, December 13 hpe yawng amyu sha yawng nga ai kaw, nga nga ai shara kaw, langai hkrai hku na n rai jawm, galaw hku mi rai rai, sam ni hte pyi mai galaw ai, bi mau tai, lun jing langai sam hte maren sha re ai, manying tsun sai, ndai rai na re. Ya hkyak hkyak gaw ndai laika hte seng na bai naw matut mayu ai laika nnan. Ya laika nnan mahkawn gaw ngut sai, ndai hte seng nna ya ma ni hpe sharin ya na re ai majaw, ma ngu ai ni gaw mahkawn mangoi hte kapyawn nna sharin yang she, grau nna shanhte myit lawm ai, sharawng awng ai, myit pyaw ai lam nga ai. Dai majaw, mahkawn let sharin, sing and teach, sing song and teach, mahkawn mahkawn nna sharin ai, ndai gaw ladat, ladat lada, ndai nina ladat lada, magam e de gaw, lai sat lai sa, tsi sanit, lai sat gaw myat mahkawn htawt lam ai, sanit system hpe ngu, ngoi anhte ka ai, ka lai wa, hti lai wa ai, lai sat lai sa gaw ya shut taw nga, n hkum tsup ai, ngoi na prat teng sa hta yu sa ai nga ni, ya na yu sa ai hte n bung sai, dai zawn re nga, ya na laika nnan hta yawng shabra da chyalu re. Ndai hpe sang ai anhte amyu sha mungdan hpaji ginra kaw nna mung shagrin ya masai. Lai wa sai, April shata hta shagrin ya masai, shagrin ya ai, sang ang ai magam dap ni hpe mung chyeju dum ga ai, chyeju dum ai, matu nnam shagrin ya na na lam law law naw nga ai, ya shanying nnan shagrin ai zawn re kaw na hkawt amyu myu nga na re. Rai yang gaw ndai ma ni hpe, ndai shata hta gaw jawng lung shata, ma ni hpe sharin, laika sharin ya shata, ya shabra taw na jawng kaji gaw re. Rai tim, ndai jawng kaji ndai gaw ladi, moi na ni ladi chying ai ngu ndai, ladi shachying ai ten re, ladi dai majaw ya mahkawn nga ni mahkra, ladi shachying ai mahkawn re, moi na anhte ji woi ji wa ni wa, ladi nga grai lang ma ai, ladi chying ai n chying ai nga ya prat na ni wa, ladi nga hpa re pyi n chye mat sai. Ningpawt ninghpang nga nga dai re, madung gaw ladi re, ahkye hkan. Ladi nga ngai gaw ahkye hkai ne, myen. Dai myen hku nga nanhte grau, anhte grau na hprang na rin jang, ladi ngu gaw, myen gaw ahkye hkan re. Ya ndai jawng kaji kaw na htum, hpaji ngu htum ngu n nga ai. Ya tim ndai jawng kaji gaw ladi shachying dat ai re. Dai majaw ndai hpe anhte atsawm sha sharin la ra ai. Kaba ai, masha kaba jawng kaji hte masha kaji jawng kaji. Ya anhte masha kaba jawng kaji bai nhtang sharin ra ai, moi na laika hte shai re majaw, anhte bai nhtang sharin rai majaw, ndai sharin sa wa hta, ma kaji jawng kaji hte masha kaba jawng kaji bung na re, sharin sa lam hta gaw maren sha re ai, yang, ya ngai sharin sa na dat, kachyi manawng hkawn na, laika nnan hkawn rai sai, rai jang gaw, ya gaw, ndai laika kanu mahkawn, laika kanu mahkawn na ya na re, ngoi na laika gaw a, a, e, e, e nga ya na gaw, a, a, e, i, o, u, dai hku re. A, a, e, i, o, u, ba, si, da, hpa, ga, ha, ja, ka, la, ma, na, pa, hkyu, ra, sa, ta, va, wa, x, ya, za. Moi na a, a hte le wa ya za, Jinghpaw san sha yan na gaw, English laika san wa ai, ya na laika buk hta rawng ai hte maren, English laika ni, C re ni, Q ni, X zawn re ni, V zawn re ni, shang wa nga ai. Rai majaw, dai hpe Jinghpaw laika ngu sai, Wunpawng laika ngu sai, Sinwa laika marai sai, Jawm lang laika, yawng mai lang hta yang nkau mi, Sinwa laika naw galaw ga nga, galaw na law nga, hkum kajam sa, ndai hte pyi anhte lit li la sai. Ya ndai galaw shapraw na pyi ram ram a yak hkak ngai 1779 hkan kaw na, hkan nna galaw, tsam mari, ya dai ning 2023 ning hta, ndai shaning hta anhte tsam mari shagrin da ya, tam lada ai hku na sharin sa nga ai rai majaw, ya gaw laika kanu mahkawn, a, a, e, i, o, u, ba, si, da, hpa, ga, ha, ja, ka, la, ma, na, pa, hkyu, ra, sa, ta, va, wa, x, ya, za, English hte kapyawn na hku, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, Jinghpaw Wunpawng laika kanu hte English laika kanu dingdaw la lu na matu na hkawn ma nem dai hku na chye wa mu ga. Ya matu na dun mana, rawt ga sa ga, ya jang alwan rawt sa ga, Wunpawng laika ningnan chye hkra jawm sharin saga, myu sha ni kung hpan wa hkra, anhte yawng rau jawm shakut ga. Mahkawn ndai hte re, ndai kaw na gaw, shi a, ndai lachyum shaleng ai mahkawn ya, ama hkrap, majap jap nga dai hku nna, le wa ya za du hkra dai mahkawn lachyum shapraw da ai nga ai. Dai hte maren, ya galu galang re majaw ngai dai gan, dai laika bawk hta lawm chyu re ai dai. Dai hte maren sharin sa wa na, dai ni na jawng de, ya, tsang langai laika bai shapraw na re, naw matut shapraw na, ya ten ngai n rau ai majaw, tsang langai laika hta gaw, a, ama hkrap nga ai kaw kaga shang wa na, ga tawn ya, ja hpe, jaw lang chyi, lung kyu hpyi nga ai ja, n kau mi ndai hpe, nau n kam hkap la, jaw lang chyi gaw, o, nawng nang hkalup ni a shara rai nga ai kaga, htaw mungkan dinglang na laika re ai majaw, ndai hpe ya hpang ai shapraw hta gaw, ja nga gaw, jaw prat 21 hte shaning, Wunpawng laika wunli hpring, ndai galai bang wa na re, ya n kau mi hpe malang ahkang jaw tawn ai, jaw lang chyi lung kyu hpyi nga, tsun n manu ai ni nga ai, dai ni a matu ya tsun ai, ja, jaw prat 21 hte shaning, Wunpawng laika wunli hpring, ya dai ni wunli hpring ai shaning re ai hku rai nga, htaw hpang ai mung, dai laika lachyum shapraw ai laika ni gaw, naw shai wa ai, tsang mali du hkra, a ngu hta amyu myu, dai hku na rai wa na re, ya hkyak hkyak wa dai, ja jaw lang chyi lung kyu hpyi nga ai hpe re, dai hku na, madung hku na re, dai kaw e, n manu ai ni ya hta ja, jaw prat 21 hte shaning, Wunpawng laika wunli hpring, ndai hku na tsun wa ai ni hpe, wora ga na ni shut ai ngu n tsun ga, n htet ga, nga ga, maga mi de, jaw prat 21, jaw prat, jaw lang chyi lung kyu hpyi nga dai mung jaw ai, jaw prat 21 hte shaning, Wunpawng laika wunli hpring, ndai lahkawng maren sha re ngu na chye na ya mi, ngu na, ndai ma shana mayu hku re.